Puila Kaitorno hambai, o jora kaham. I'm speaking in our mother tongue, okay. Kaitorno puila hambai, tamkhe obo hai chwng uansukmaya, Kaitorni porikolpona belai khe naithokha tinini sal. Hinkhe ang to tongthokmani kana sumsuk tongsi. I'm so happy that I want to cry because of happy, no? Because, tamo hwnai, uansukmaya, borok kwnwi kaijaya hin tonglai tamani. Kaitor borokno kaijaya, kaijaya, kaijaya hin tongnai bai, kaijaya hin tongnai no kwtharwi rwha. Abo Kaitorni. Hinkhe, in my eyes, she is very extraordinary woman, talented and challenging woman. So you have taken to Rajasthan. I am so sad. I think they will stay here and there, no? Then the Mina ji no bo hambai. Thank you to Mina ji. Tei chwng saimano joto chwng sina nango, chwng ek baisa kwpal kaham. Chwng kwpal kaham Mina ji no mamani, tamkhe chini sara India o ST, ST category ni bisingo jotoni sai gyan gwnang, buddhi gwnang, intellectual hinkhe Mina song. Tamni khe chwng whole India, sara India o central ni quota satta seat tong ST rokni. Borok prai ni panchta soita rok dokhol khaio. Ang masa ani friend kwbangma tongo Mina, borokni nirok ba ST o tongya khe chakhamu ble. Chwng siya rwngya ST rok dokhol khaimaya wng tongkha hwnwi ta, chengra bai ta. Hinkhe haini bagwi, ha? Hinkhe aswk khe borok advance, borok ST ni category tongna kwlaiya. General o si, aswk khe borok advance. Haini bagwi chwng nukha chini airport o bo borok director, joto IAS, TCS, oh, sorry, IAS officer o director rok mansi. Borok hinkhe chwng obo hai khe relationship, relation mamani bagwi chini kwpal kaham. He is reaching, he is reaching. Just now he is reaching airport director. Oh. Within 5 minutes. He is coming, no? Within 5 minutes. So we are so happy that we have a relationship with Rajasthani Mina ST. I had many friends from Rajasthan, Mina people. So that is, I'm talking about that, no? So, chwng om hai khe no relation khaina nango chini buini borok rok bai. Chwng kaisa buini borok bai kaijakmani chwng chajakya no. Kintu mixed relation khe chini jati teibo develop wng thangnai. Haiphano chini kaisa o chwng kisa bada wng tongo, mane chwng hwnkhe sak sakni borokno muchungo. Sak sakni borok o hwnkhe kaisa kuarni bising hai wng tong. Haini bagwi chwng buini borok bai kaijagwi chwng extend khaina nango. Chini chwrairokno teibo broad khaina nango. Chini boirok ma porimani mixed marriage, mane bui bai marriage khaikhe chwrairok teibo standard wngo, sibo rwngo, thikade. Haini bagwi chini oro kaijak hwnkhe ta watwi lwngbai sinai bil kaijak tongkhe o chwraile ta nuknai ba. Mungsa se nukya, tak borokni chwrai achaio hwnkhe waisa bai Agartala ni o Delhi twi se airplane rok kaima thangkhe aro se borokni gyan, extra gyan sok phai kho. Haini bagwi chwng buini borok bai bo kaijaknai. Hwnkhe ang tongo ano mani boni bagwi kwrwi khna hi tongmani Isor biyangni to pheroi rok phai kha. Belai khe hambai. Belai belai khe hambai. Ang khusi wngkha borokni je malaimani bagwi. Kaitor borokno omo hai khe sukhi khe tong thung tei boni khe chini bukhuk Patal hwnkhe jephru bo extraordinary tei challenge life o bo mane face khai mano, welcome khai tongthokjak tongthokya welcome khai hwnkhe jekono somoi boni uansukmani tei se extra khaima bo extra. Omo khe kaisa chwng Facebook o nukha je omo no puila wngkhana chini Tiprasa ni ba chini borok ni bisingo neramis ni chanai ho tini. Ang bo obo muchungmani. Neramis charwk ang nini kwmwi no jephru pha sa. Chini borok rok hai mangso mang, mangso mang chai pressure rok, diabetes rok mang sing bai si. Thikade ang neramis khe charwk muchung, muchung mani tini puila record khainai chini borok ni bisingo neramis khe a bo kwrwi, muiha bo kwrwi, berma kwrwi, Kalbari ni samung belai khe no record. Hwnkhe pure ani hamjakmani, ani chajakmani. Baksa hwnkhe omtwi herok, omo sama rok kwrwi na ble. Kwrwi. Hingke haini bagwi tei constitution no rongwi, Bible no rongwi, Gita le to tong, kwrwi na. Tobjak liya. Gita sa tongkhe teisa puron wngkha ta. Do you understand? I think everybody understand. So, belai belai khe India is secularism, India is secular country. So, we are in unity in diversity. Unity in diversity. So, thank you very much, Mina ji, nono bo belai belai khe khulumkha. He will be my daughter, my son-in-law. Okay. He will be my son-in-law. She is like my daughter. Okay. So, थोड़ा हिंदी में बोल दीजिए। हिंदी में। नहीं, हिंदी में आता है। Okay. Hambai. Kaitorno hambai. Khulumkha jotono, namaste sabko. Tini belai khe dophani bagwi, hasteni bagwi, swngcharni bagwi, hinkhe kha tongthokmani sal hwnwi joto chwng uansukha, tei kha tongthokmani salno. Phiyaba kha tongthokmani loge loge o kaisa kha khamani bo tongo. Bo khe omo hai tini omo wngkha ani fatherland, ani babani jaga. Oro no ang achaimani. Na ये मिट्टी में मैंने जन्म हुआ। आज मैं ये मिट्टी में हम लोग नहीं रहा, फिर भी मेरा आत्मा ये मिट्टी का साथ जुड़ा। मेरा पापा का आत्मा मेरा साथ है, तो इसलिए आप सभी को इतना दूर दूर से तकलीफ करा के मेरा जन्मभूमि में लेके आना पड़ा। इसलिए आप सभी को मैं, क्या कहना है, क्षमा करने के लिए अपील करता हूँ। Welcome, our airport director sir जी आ रही है। सर जी, बैठिए। Sonjo sadi boni oro risa tongmano Sonjo, risa rok phaidi Sonjo, Sonjo le ani buphayo. Sonjo. Aboni bagwi tini ang khatungmani salo, ani khatungmani muktwibo tei kha khammani bo tini baba tongkhe tini ang teibo tamni kha srang khamu. Anyway, tini chwng omono oro wngkha ang belai khatungo, nirok joto ano sath rwmani bagwi. मैं बहुत बहुत बधाई है और बहुत बहुत ग्रेटफुल है, क्योंकि आप लोग सब हम दोनों को साथ दिया ऐसा challenging social reform में। आज यहाँ पर इसलिए हमने ये प्रोग्राम किया। आज का दिन Two Heart One Soul Act Together का अनाउंस कह सकती हूँ, नहीं तो शुरुआत कह सकती हूँ। Sarna chwng joto yang kisa nirokno camera no sanai chini airport director. All India best second part. Omo swkang kaisa IAS rok, officer rok, omo haikhe Songbidhan no sakki rwi, omo haikhe kaisa kailai panda khaikha. Boni bagwi tini chini madam tai chini sir ji bo, omono tini sakki rwi, Tripura first historical, omono belai, belai tongthok, khabo belai tongthogo. Oboni bagwi puila madam khulumma yapharo, tai sir no khulumma yapharo. Tamo hwnkhe jebabe chini Tripura hao madam omo haikhe historical tei dophani bagwi choba khai tongo tini. Bini kailai panda bo omo haikhe no Tripura hano sakki rwui chini Tripura hani joto lukurokno omo hai kaisa historical moment phunugwi bini je kailai panda phunukmani belai kheno madam public hambai tai sir jino bo tamo hwnkhe chini borokrok kwbangma buini dophani tongno riti nitino naharwi hajar hajar rang swbai laiwi omo hai kailai panda khalaio. Baksa borok khao dukhu nango, buya baksa lama himani bagwi. O salno tini joto, tini din theke omono joto naisigwi swrwngna bagwi ang joto chini Tripura hani youth rokno ang koinai. Tamo hwnkhe tini je chini madam song jebabe kailai panda khai phunukha, belai normal, belai simple, boi nukhai uanajaknai, kintu omo belai historical. Boni bagwi ang Tripura hani chini joto lukurokno ang koinai. Tini o dinno jotono sikiwi, joto omo hai khe pal baksa khe khlaima khe belai kaham wngnai. Keboni khao dukhu tongla hai ma tongo, tamo hwnkhe baksa rang puisa gwnang rok hwnkhe rangni power phunukgwi baksa kaijago. Baksa rang kwrwi rok hwnkhe o buini swrwngwi boi baksa khlaina muchungo kintu khlai maya. Baksa jaga rok rent laio, baksa sompoti khlai laio, ma hai ta. Hwnkhe boni bagwi tini o salo madam bai sir no koinai, jebabe madam choba khai tongo, o jaga chini sir no koinai, boni logi o choba kaham khe choba phan rwui teibo bo madam support khaina bagwi. Tei chini sir no bo madam belai support rwi borok kha thansa khe teibo kwbangma sal romwi twlangwi chini borokno teibo dophani bwskango sinina bagwi, chobano khlaina bagwi madam no koinai. Tei boni bagwi tini joto phainairokno belai khani phaikhlai hambai yapharo, tamo hwnkhe tini day belai historical day wngma bagwi joto jaga tini o kailai pandano joto jaga chwng share khaina bagwi ang koinai. Hambai joto media rokno, hambai. Me too, I will speak in Kokborok. Ang bo Kokborok bai sasina, tamo khe jotoni bagwi chwng sinani nango. Borokni kok khe joto borok chwng bujiya na. Boni bagwi chwng abono salainai. Tini belai khe asole miyao bo ano phone khlaikha, phone khainai saka. Sama bo emon oddek, abo tamni sasinai, mane tamni surprise hinwi sao. Asole atwi no hai wngkha. Boni bagwi tini ang belai khe tongthokha. Bises khlainai chwng kaisingbo khnakha, borok nai borok samani je mo hai khe kaijak lainani chwng nango. Chwng tamo nuk, chini borok bo tei buini borok bo kaijak lai khe emon khlai chwng rang khoros khlai lai kha. Emon khe expensive. Sudu decoration khaina se 3 lakhs, 4 lakhs. Hingke chanani to baad no, gari gura to baad no, mwsalai, tamo rwchablai, abo to baad no, ha? Mane na na hamphano 30, 50 lakhs khoros khlai. Hingke abo bai chwng tam khlai man, at least 20 jora chwng kaijagwi mano, jora ta. 20 ta jora chwng kai mano, borok khoroksa kainani je expenditure bai kha. Hingke tini aboni bagwi ang belai khe hamjakha chini Minaji tai PK madam borokni je bo hai uansukmani ta belai khe kaham wngkha. Je borok phunukha je obo hai wngnani nango do samani baiya. Chwng kwbangma tam nuk borok salaio, sao, kintu samungo kwrwi. Borok khe tam khlaikha, sato saliya na, kintu samungo phnangwi rikha borok. Example borok phunukha. Aboni bagwi belai khe hambai, mo hai chwng nani nango, jara youngster jara tongnai rok, tar phano kaijak ya kho, kaijakna hinwi uansuk tongnai rok, chwng nangkha hwnkhe ek songe 10 jora chwng kai mano. Abo sobse best, kom poisa bai chwng kaijak lainai, chini tam nangba, khoroknwi nani nang ble na, main to abo si ble, chwng oro nukha, a uansukmung chini tongnani nango. Bwkha kainwi, phola kaisa chini wngnani. Aboni bagwi aswk rang khoros khaina nangya. Abono bini borokni kwnwini bisingo je message thangkha ta, understanding, abo belai khe, tam hwnai, chwng sanani moto, swrwngnani moto. Aboni bagwi ang koinai Minaji tai PK madam ji borokno tini bo hai khe borok chwngno invite khlainai, borokni uanama singcha, mane, je surprise khe borok phunukha, boni bisingtwi Kaitor borokno teibo hamari khlai tong, tai hajar hajar bwsa borok mansi tong. Not only one, 1000 children. Okay, thank you. Hindi में बोलो, हिंदी में थोड़ा बोल दीजिए। तो मेरा ये है, कहना ये है कि जो पीके मैडम जी और मीना जी, वो लोग तो एक साथ हो गया ना। अभी क्या है, और दूसरा ड्यूटी है, बच्चा पैदा करना है ना। तो बच्चा पैदा सिर्फ एक नहीं, दो नहीं, 1000 करना चाहिए, ठीक है ना? Thank you, thank you. Madam tei chwng khe Mina sir hin sini sigo, bumung complete siya. Only we know the Mina sir. Birbal, all this we don't know before, but today we came to know. But I'm going to speak in Kokborok. Ang sani muchungwi Kokborok bai sanai. Congratulations, first. Congratulations. Tei belai khe ani chajak kukmani kaisa program khlaimani ani jibono nukha. Ang baithangbo missionary khaiwi ang panda khlaikha. Haiphano omo hai simple tei intelligent, belai khe uansukjak chapjak ni bisingo tabokni jugo je borok rokno phwrwngjaknai kaisa samung practically phunukjakmani omono first time ani jibono ang nukha, nirokbo nukha nahi ang biswas khai. Haini bagwi omo belai khe swrwngjaknai, o samungno nugwi kebo mwnwijaknai ya ba bwkha hamya wngjaknai ya. Omo kaisa chwng future chini bobishoto kwbangma chini shortcoming phaimano, haiphano omo kaisa starting, omono chwng baithangni jibono khlaimaya phano, khaiya phano, chini future generation rok ma khainai sabsa. Tamani hwnmale chini economic crisis phaiwi mano, borok bangwi mano, nwng panda khorok bwswkno charwnai, twma bo khainai, decoration de khainai, band party de nanai, gari hire de khainai, bwswk nwng budget khai manai ba haino mang khaimaya. Omo simple thing, simple life, omo simple budget, omo belai khe kaha, twma hwnsinai uansukjak, chapjak panda hinwi chwng hwnmano chini kok bai khe. Haini bagwi ang borokno belai khe ani bwkhani twi khe borok kwnwini je uansugwi chabwi je samung khaimani, practical khaimani no belai kheno chajakkha, belai khe hambai. और मेरा एंड सीके जमातिया, आज का जो ये शुभ लग्न में हम लोग नहीं, सारा त्रिपुरा का जो कुछ सभी को सीख लेना चाहिए। जैसे ऐसे कम खर्चा में, कम यो में, संविधान का साक्षी रख के जो आज ये जो दोनों का लाइफ टाइम का जो एक दूसरे को फॉरएवर समझ के ले जाने के लिए जो सीख दिया है, ये सब के लिए सीखने का, सीख लेना चाहिए। इन दोनों को हम भरी भरी बधाई देता हूँ। Phaidi, kaka song, bwsai tong phaidi. Je sanai kwmwi bai. Meri buwa pha. आप लोगों ने बाबा साहब के संविधान के सामने जो ये विवाहित जीवन संपन्न किया है, वो एक आदर्श है आने वाली जनरेशन के लिए। आप लोगों को बहुत ये मैं बयान नहीं कर सकता, मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हो रही है। और हम चाहते हैं कि इनका वैवाहिक जीवन बहुत सुख संपन्न आगे रहे और इसी के साथ साथ बहुत बहुत बधाई देता हूँ दोनों। हार्दिक बधाई देना चाहता हूँ और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि इनका वैवाहिक जीवन बहुत ही मिठास के साथ गुजरे। और आज पहली बार मैंने ऐसी शादी देखी है जो बाबा साहब अम्बेडकर की कॉन्स्टिट्यूशन के सामने की गई है और उनके अधिकारों के तहत की गई है। ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही बढ़िया पहल है और सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको, मैं एक राजस्थानी हूँ, मैं वहाँ जाके और ये वाली चीज़ है मैं उनको बताऊँगा कि शादी की जो सात फेरे लेते हैं उससे बढ़िया है कि मतलब बाबा साहब के संविधान को हाथ में लेकर और शादी के फेरे की जगह इसके साथ कसम खाए अपनी शादी की और आगे की जिंदगी को खुशहाल बनाने के लिए। Thank you again, आप दोनों को बहुत बहुत बधाई हो। Inspiration to all the youth without any fizul kharchi. It's really, really appreciable. So, आप दोनों को बहुत बधाई। और सॉरी, मुझे अंदाजा नहीं था, पता नहीं था कि यह आज ओकेजन क्या है, नहीं मैं गिफ्ट लेके आता। तो मैडम एंड मीना जी, हम आपको गिफ्ट बांट देंगे। मुझे पता नहीं था कि आज ओकेजन क्या है, मैं सोची ऐसे ही मुझे मीना जी बुलाया है, लेकिन यहाँ पे पता चला। तो it's really very precious moment and day for both of you and all the people who gathered here. So, once again, congratulations and आपको गिफ्ट हम लाएंगे, आपको देंगे। कांग्रेचुलेशन। ना गिफ्ट लेना है, ना गिफ्ट देना है, बस आपका आशीर्वाद बनाए रखिए। और हाँ, जितना भी राजस्थान में लोग शादियों में मतलब इतना खर्चा करते हैं, जितना कि उनके पास जितनी आमदनी होती है, उससे कितना ही गुना वो खर्चा करते हैं। खेत बेच के या दूसरे अपने संपत्ति बेच के वो दिखावा करते हैं लोगों के सामने कि हम इतनी, मतलब हम ये शादी में इतना खर्चा कर सकते हैं। जबकि हम देख रहे हैं हमारे सामने दो बहुत ही मतलब बुद्धिजीवी हैं, जो कि मतलब मैडम जमातिया और श्री बीपी मीना जी, आपके सामने इतने सिंपल और साधारण तरीके से बिना ज़्यादा खर्चे में इन्होंने मतलब शादी की है, अपना मतलब विवाह समारोह संपन्न किया है और मतलब बहुत सारे आडंबरों से दूर रह के बाबा साहब अम्बेडकर, जिनको कि हम लोग विशेषकर जो SC ST के लोग हैं, जो मानते हैं बाबा साहब अम्बेडकर को, जिन्होंने हमारा संविधान दिया है हमें, हमारे भारत देश का संविधान जो जिन्होंने लिख के दिया है हमें, उनकी उपस्थिति में, उनकी प्रेजेंस में, उनके लिखे संविधान के अनुसार, मतलब उनके लिखे संविधान को साक्षी के रूप में रखकर आज मैडम ने और बीपी मीना जी ने मतलब हमारे लाखों करोड़ों युवाओं के सामने एक उदाहरण रखा है कि अगर हम चाहें, सोचें, सोच कर अगर करें तो हम कम से कम खर्चे में हम अपना जो है, मतलब शादी विवाह को संपन्न कर सकते हैं और जो मतलब अननेसेसरीली फिजूल खर्ची है उसको बचा सकते हैं। और इसके साथ ही हम ये संविधान को साक्षी रख के हम अगर ये काम कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से ये हमारे देश के करोड़ों युवाओं के लिए एक बहुत ही मतलब अग्रणी एक स्टेप है, कदम है, जिसको कि उनको फॉलो करना चाहिए। मैं दोबारा अभी आप सबके द्वारा आपके सामने श्री बीपी मीना जी और मैडम जमातिया को बहुत बहुत बधाई देता हूँ इस अवसर पर। धन्यवाद। स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आपने देखा है, आज श्री बीपी मीना जी और मैडम जमातिया ने इतने सिंपल तरीके से और बहुत ही बिना किसी ज़्यादा खर्चे के, बिना दिखावे के, आजकल एक्चुअली हम क्या देखते हैं कि Mangpili tei chini Doctor Ambedkar ni mangpili no. Ma'am, ma'am, yang kisa nasi kali, photo shoot. नमस्कार। दूल्हे की तरफ से पधारे हुए सभी दोस्तों, उनके दोस्तों को और दुल्हन की तरफ से पधारे हुए उनके सभी गेस्ट और गांव वालों को नमस्कार। ये शादी एक सिंपल वे में मैडम पीके जमातिया ने एक अपने जो बर्थ प्लेस है उस पर रखी गई है, बिना कोई खर्चे किए हुए। इससे एक संदेश जाता है कि हमें बेफिजूल का खर्चा ये बचाना चाहिए। और ये शादी ऐसी जगह पे है, चारों तरफ हरियाली है, पीछे पॉन्ड है, इतना मनमोहक प्लेस है जिसको देख करके हर कोई गदगद हो गया है। और मैं उम्मीद करूंगा कि हमारे राजस्थान में भी इस तरह का मैसेज जाना चाहिए कि इस तरह से ही शादी हो, बिना कोई खर्चे के, फिजूल खर्चे के, और ऐसी जगह ही एक खुले वातावरण में शादी करें। और मैं अब मैडम को और बीपी मीना जी को अगेन बधाई देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इनका जीवन सुखी रहे और अच्छे से और आगे इधर नॉर्थ ईस्ट में कुछ प्रगति करते रहे। Thank you. Belai ni hambai. Tei suri lainai bwskang ablai bo thangwi boni imangno success khaimani bagwi je thaio tongthung kwnwi khe miliwi je samungno no success khaimani bagwi ha tei dopha. हम दोनों ने भारत के संविधान को साक्षी मान करके दोनों एक हुए हैं और हम इस संविधान के अनुसार हमारा जीवन यापन करेंगे। संविधान की सीमा में रहकर अपना सारा काम करेंगे और आशा करता हूँ कि मेरा लाइफ पार्टनर जो है, वो भी मेरा साथ देगा इसी संविधान के अधिकारों के तहत। हमने ना तो 1 रुपया लिया है, ना दिया है, ना घर वालों को कोई खर्चा करवाया है। जितना हो सके उतना सिंपल, क्योंकि संविधान निर्माता बी are Ambedkar साहब ने हमको ये अधिकार दिया है, इसीलिए हम लोग एसटी कैटेगरी में आए हैं। आज हमको नौकरी मिली है, हम लोग यहाँ तक पहुँच पाए हैं, तो इस संविधान से बड़ा कोई नहीं है। तो हमारे लिए संविधान भगवान से ही बड़ा है। इसी संविधान को साक्षी मान के हम लोग आगे बढ़ेंगे। Jotono yapha khoroksa sanai kisa. Borok tini kaijak laimani belai ni joda khe. Jotono chobani chibai tei belai belai khe kha kaham yapharo. Tini kaisa kwtal tei kwthar laibumani sal. Tini o laibumani salo ani yago elembakno romwi tini Birbal Prasad Meena, Rajasthan ni. Obo kaisa Kaitor ni plan. Chwng ani naharmung o swngchar kotorma o chwng joto borok hwnwi human being kaisa si. Phiya ba chwng jat ni bwmtwi, dormo ni bwmtwi kwbangma jaga o chwng geographical ni bagwi juda juda wngwi thango. Haibo borok ni bwkha thansa. Tini ni o panda wngkha two heart, one soul. Aboni bagwino tini no two heart, one soul tini ni simi wngmano Kaitor ni hamari bai man hwnwi ang uansugo. Aboni bagwi elembak no romwi tini ang Birbal Prasad Meena no bwskango ani thangsung tongsak tei thangsung tongbaimani ulo bo ani phola o bo bo bai baksa kwnwi chwng thansa hwnwi uansugwi tini ni o chini Khailaibari pandano ang yachagwi tei jotoni bwskango obono phiyogwi rogo. Elembakni bisingtwi Kaitor chwngno hamari rwthung. Jotono hambai tei chobani chuba. Chini family, chini baya, chini nograi, chini luku, takhuk tei bukhuk, okra chakra tei joto of this wedding ceremony of united in life together forever. Up through life's challenge and celebrating each other.